яхаза Ӏийр дац шаьш. Тахана деана де. Тахана лаамана мода бохуш долу хӀуманца оцу тӀе а доьгӀна, вай хӀусамнаношна тӀерий, вай йижаршна тӀерий, вай ден йижаршна тӀерий, вайна тӀера ца яьккхичхьана хӀинца. Массарна тӀера охьайохуш ю-кх цара хӀуманаш. Лаамана. Тохур санна лаамаза хьала а туьйсуш йохуш яц цара. Цхьа а хала дац цара. Деш хӀума а доцуш, цара шайга дӀайохуьйтур ю шаьш аьлла. Цара цу дийнахь йина чӀагӀо, дукха шира чӀагӀо ю шуна уьш, лераме бусулба нах. Тахана еана хьакхаьчна. Тахана Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара умматан тӀехь шаьш йийр ю боху кхел хьайина. Тахана цундела. Тахана, хьай лераме бусулба йиша, мел сийлахь кхоьллина хьо Дала. Хьайн тайпа лардеш, хьайн вежарий, хьайн нах ларбеш, сий лардеш кхоьллина ма яра хьо АллахӀ Дала. Кхин хӀумма ца хилча, бусулба йоӀ ма яра хьо. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан йоӀ ма ю хьо. Хьуна там болуш ма дац, массо а меженаш хьа а оьхуш. Дала хьо мел хаза кхоьллина, мел хаза елла хьан меженаш. Бусулба стаг муьлхха а карзах ма воккху оцу хьан меженаш, уьш ахь дӀакъевлина ца хилча. Уьш дӀакъовлар Дала тӀе ма диллинера хьуна, хьайн хӀусамехь, хьайн тайпа лардечахь, хьайн хӀусамдена хьалха хьоьга хаздайтархьама цуьнан дуьне. Амма тахана, амма тахана вай дуьйцуш долу хӀара дозанаш лардеш доцу дела, вайна кхаьчна бала бу шуна, вайна кхаьчна хало ю шуна хӀара. Оцу шайтӀано, аса дийнахь вай ма-аллара, хьо цхьалха ма виснехь, дожош дац хӀума, оцу шайтӀан гӀулчаш ю, оцу гӀулчашца царна тӀе вуьгу цо. Оцу шайтӀан гӀулчаш ю, ولا تتبعوا خطوات الشيطان. ШайтӀан гӀулчаш тӀехь ма даза. ШайтӀа кхоллах хуьлуш хилчи, цо дожадо-кх оцу шайтӀано хӀума. Адамашкара эгадо-кх цо иза. Кхин цхьа дийцар ду шуна, хьай лераме бусулба нах. Сахьихьул Бухари, Муслим чохь деана. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «Цхьа стаг зудчуьнца цхьалха вер ма вац цхьана чоь чохь, цхьана тхов кӀелахь, ليس معها ذو محرم, шен гергарниг, яъни оцу зудчун махьрам, майра хир иза, кӀант хир иза, ваша хир иза, царах цхьаъ чохь воцуш, ша зуда чохь йолуш, цуьнца кхин арахьара стаг цхьаьна гуллур ма вац, вай хӀинца бийцина болу дуккха ду кхин дакъош. Марзхойх валахь, гергара валахь, ша цуьнца цхьаьна гуллур ма вац, со гӀолла кхолла цаьрца шайтӀа долуш бай, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлча, цхьа стаг хьалагӀаьттира-кх. ХьалагӀаьттина, цо элира-кх: «Я РасулаллахӀ, إن امرأتي خرجت حاجة». Шен хӀусамнана хьаьжде яхана ма ю тӀаккха. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, и хьадис далочу хенахь уьш гӀазотехь хиллера, арабевлла, шайн хӀусамашкара арабевлла, цхьаьна кхетта Делан лоьмаш, цхьана гӀазоте бахана болуш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, и дош далийна. И далийча царна юккъехь цхьа сахьаби хьалагӀаьттина: «Я Мухьаммад, шен хӀусамнана Делан цӀа тӀе хьаьжда ма яхана», аьлла. Цуьнца махьрам ма вац. Яъни, цигахь гена а ма дац хьаьжцӀа. Шаьш болччохь хьаьжцӀа долччохь ма бу уьш, хьаьжда йоцуш ю шен хӀусамнана, ша цунна уллехь ма вац, ша кхуза гӀазотехь ваьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хӀун элира хаьий шуна? لا حول ولا قوة إلا بالله. Йоккхачу меттехь ву и къонах. Делан новкъа тӀехь. Шен Мухьаммадца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан байракх бухахь. АллахӀ Дала кхана догӀу долчу къематан дийнахь ша пайхамарш магӀаре хӀоттор вуй хууш. ДӀа а хӀоьттина, Делан некъахь, Делан дош къайдарехь лаьтташ волу къонахчуьнга, мел езачу меттехь лаьтташ ву асхьаб. Пайхамар цуьнга хӀун боху хаьий шуна? Цул дезниг дуьйцуш бай, тӀехьоьхур ма вац и пайхамар иза. ارجع فحج مع امرأتك. Хьан дӀавало цӀа гӀо. Хьан дӀавало цӀа гӀо. Хьайн хӀусамненца хьаьжда хьан волу. И дезох ду хьуна. И хӀусамнана ша цига йогӀуьйтучул, хӀокхул еза йолчу меттера хьа а валий, цуьнца хьаьжда гӀо ша ца йогӀуьйтуш, иза дезох ду хьуна ахь дечул. لا حول ولا قوة إلا بالله. Тахана вай васхал девлла, жижиг дууш, чай муьйлуш, чохь дийшина хьокхуш долу зударий ма бу, шаьш буьлбуьллий. Бац тхо. Бан ма бу. Вай йижарий ма бу уьш. Вай наной ма бу уьш. Вай хӀусамнаной ма бу уьш. Вай йоӀарий ма бу уьш. Кхин дац церан. ХӀунда кхуьйсу вай уьш жоьжахате? АллахӀ Дала Къуръан чохь ца аьлла: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, вайга ма боху и Дала, хьовсийша, вайга лерам беш боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, ша кхоьллина долуш ша, шен карахь вай долуш ша, вайца лерам царна кхойкхуш боху Дала: «ХӀай ийман диллина нах, قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Шайн догӀмаш ларде жоьжахатах. шайн доьзалш, шайн догӀанаш, шайн охӀлан догӀанаш оцу жоьжахатех ларде. Яъни, хьайн дегӀ ларде, хьо жоьжахати гӀур ма ву, хьайн охӀланах жоп луш хьо мел воцу. Цара вуьгуш ма ву, нанас вуьгуш верг хир ву жоьжахати, йишас вуьгуш верг хир ву, йоӀа вуьгуш верг хир ву жоьжахати, хӀусамнанас вуьгуш верг хир ву жоьжахати. Цо зинаш лелийна, цунах тоба даза, кхин даза. Уьш бели, АллахӀ Дала хьо дика стаг вара аьлла вуьтуш вац, хьан куьйга кӀелахь хьуна Ӏуналла дала делла, ахь хьайн Ӏуналла, аманал лар ца дира, хьо хьалха воккхуш ву тӀаккха жоьжахати чу вуьтуш. Цундела боху Дала: «قوا أنفسكم», шайн догӀмаш ларде. «وأهليكم», шайн охӀлан догӀмаш ларде. Хьанах? «نارا», цӀарах, жоьжахати цӀарах. Вайн цӀерашка тера яц и: «وقودها الناس والحجارة». Нас, адамаший, тӀулгаший хьалхарбина ю шу шайн, боху Дала. Адамаш чу кхиссина, оцу адамах топле вай йир йолуш. Адамаш, тӀулгаш чу туьйсуш хьалатор йолуш ю цӀарах. Ларде шайн догӀмаш, шайн доьзалийн догӀмаш. «عليها ملائكة». Оцу жоьжахати тӀехӀиттина маликаш ду шен, боху Дала. «غلاظ شداد», чӀогӀа долуш, буьрса шога долуш ду уьш. «لا يعصون الله», АллахӀан Ӏеса хуьлуш дац уьш, «ما أمرهم», АллахӀа шайга омра дичахь. «ويفعلون ما يؤمرون», шайга де аьлларг деш ду уьш. Яъни АллахӀа Ӏазап ло боху, кийрахь дегнаш доцуш Дала кхоьллина. АллахӀан муьтӀахь хуьлуш, АллахӀа Ӏазап ло аьлла, буьрса катохур долуш маликаш доцу жоьжахати тӀехӀиттийна. Оцу чу кхиссарх лардайша шайн догӀмаш, шайн охӀлан догӀмаш. Ма къа ду-кх, ма къа ду-кх вайнах, вайнах, ма къа ду-кх вай. Вай хӀора вешан йишин дола дахь, вай вешан хӀора хӀусамненан дола дахь, хьо паччахь ма ву хьайн хӀусамехь, хьо къонах ма ву, хьо Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара салам-маршалла хьоьга дӀало баьхна, шен вежаршка салам-маршалла дӀалолахь ца элира Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Асхьабаш: «Я Мухьаммад, шаьш дац хьан вежарий, шу шен асхьабаш ду». А кху вежарий муьлш бу аьлла? Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа къемат де даллалц шен умматах хьаоьхур берш бу-кх аьлла. Хьо вац бусулба. Хьо вац ла илаха иллаллахӀ олуш. АлхьамдулиллахӀ. Хьо бусулба ма ву. Хьо ву Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваша. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху лаьтта букъа тӀехь уггар майра хилла волчу къонахчу ваша ву хьо. Уггар сийлахь, шена тӀе шел сийлахь къонахчу тӀе малх хьажа боцчу къонахчу ваша ву хьо. Ахь ларйича хьайн йиша, хьайн йоӀ, хьайн хӀусамнана. Ахь царах цхьа кӀеззиг долуш долу хӀума, коьрта хӀума тиллар хир иза, дегӀ дӀакъовлар хир иза, кӀеда-мерза аьлча кхеташ болчаьрга кӀеда-мерза олуш, ницкъ тӀе таӀийча, гӀуллакх хилахь и хуьлуш, АллахӀ